Ay na, apo, dating nga lalaki. Ay na, Diyos ko, ay na, apo, talagang nga makapagigil. Na, Bakit? talaga nga kasta ka baka demonyo lakay? Awanang ka itibain. Pirmi nagpuskol unay tarupam. Nagtangkel unay ta pa nagrupropam lakay. Awanang ka itibain. Abay, karirin ko pa lang. Tao kaya? Kaslahan ka nga tao ah. Awanan ka iti konsensya lakay. Pulos. Awanan ka nga talaga iti konsensya. Di man lang mapanunot nga dati asawam. Nga daak nga asawam. Abay, yapos masamok mo manay. Ampay lakay. Adda ayan na aramid ko nga basulkin ka? Adda ka diti na aramid ko nga madikin ka? Ha? Lakay? Adda ay naramid ko nga madikin ka lakay? Tapnon kastoy ti aramidem kanya? Inaramid ko mati amin-amin lakay. Tapnon agbalinak nga maysa. Nga nasaya at nga asawakin ka. Yung apay nga kastiti subalit mo kanyak lakay. Apay? Naramid ko ti amin-amin lakay. Tapnon agbalinak lang nga nasaya at nga asawakin ka. Yung apay nga kasi ti aramidem. Pero dyan nga ang dayta. Nga? Abay, karirin ko. Apay? Kurang akpay ayaking ka? Kurang ak nga talaga king ka? Takasapulan nga nayunan na? Kurang aya ti masangsangok? Tapnon agbiro ka pa iti sa bale? Pero sa balik ka. Anya aya ti adda kin ni Berta lakay. Tawan kanya. Berta. Dakkel aya ti bundok na? Dakkel ti kukwa na? Ta iso ti sarak-sarakam? Iso ti birok-birokam? Iso ti iliblibasam? Libasan. Kas daya ter arapa pumlakay? Di dakkel ti bundok na? Dakkel ti masangsango na? Iso ti imaginem nga kinkinanayon? Iso nga kastang agloko-loko ka? Talaga nga awanang ka itibain. Nagpuskol unay ta para grup-grupam. Abay, Among Jojo, iparparayag ka kadagiti naganak ko. Pirmi, ti panangidayaw ko kin ka. Ibagbagang kanya da nga nilakay ko talaga nga nasingpot dayta. Hanak nga maaramid nga lukwan. Ibagbagak pa'y kadagiti kamarites ko. Nga sika, ti kasasingputan nga asawa dito'y lubong. Ngam kasta lang, perjem lang, Jojo. Parparamag ka. Kadagiti amin nga amamok. Nga sikat ti kasasayaatan nga asawa. Nga saan naktupulos. Nga lukwan. Tapos tata. Kasta ti aramidem kanya. Na iturad mo, Jojo. Jakpay amo, Jojo. Numaminsan pa basulag ti bagik. Anya aya ti nagkuranga. Nagkurang at ayakin ka, Jojo. No apay nga nagbiro ka pa iti sa bali. Baka da iti naaramid ko, baka da iti nagbasulak. Tapay nga nagbiro ka ti sa bali. Amumat no kasano ti panagayat ko kin ka. Permi. Ay ayatan ka unay nung ti bagik. Jak kaya nga mapukaw ko ng kas dati naramid mo kanya. Jojo. Agsao ka, Jojo. Uray no adu ti ichis-chismis da. Uray adu ti dandanon da kanyak nga aramidam. Adu ti imimik mo di tarurwar. Hangko pulos isuda nga patsen, Jojo, ng tatanap nga nakon. Uray no permiti panaguyaw ti tattao ken ka. Uray bagada nga tabaka. Narawot ka. Nalumag ka. Talaad ka. Mangarap ka. Dagita ti bagbagada kanyak, Jojo, ng inananusat. Ilablaban ka, ilablaban ko ti panagayat kukin ka. Yung apay nga kasta ti aramidem kanyak, Jojo. Nagsakit unay ta inaramid mo kanyak, Jojo. Nagado ti pinalpalabas ko. Nagado, nagti dandanon da kanyak. Nagado ti pagpakita da kanyak. Yung hangko nga patpatsan. Kasta ti panagayat kukin ka, Jojo. Ang pay din nga marit na aya, Jojo. Uray no kasta.
Uray na sakit day tangan amok nga pananglupong kanya. Binaybay asawa ka eh. Asawa ka. Diyak kayat nga maperdi ti pamilyata. Iso nga ilablaban ko. Di man lang mapanunot. Uray no nasakit day tangan amok jojo nga panangluklukong kanya. Aramidat ti amin. Inararamid ko ti amin. Kat minsan nga maperdi ti pamilyata. Yung napnuan akong jojo, napnuan akong natal talaga. Diyak amo, nuusto day ti nga aramidat. Nuusto day ti nga panangilablaban ko kin ka jojo. Agpakpakamartira kun. Permi. Maasi kamot ko ma jojo. Maasi kamot ko ma jojo kanya. Isardan mo ti pananglupong kanya. Ayan na dagijay ka rin idi. Nakunam nga sanak na luklukoy. Nakunam nga sanak na saksaktan. Ayan na tayo di ka rin. Intayab ka di, tikali. Ngam na talaga nga ni Berta ti kayat mo. Napnuan akon. Mapnuan akon nga talaga. Kayat mo ti sumurot ka ni Berta? Kaya mo nga sumurot ka ni Berta, Awanan ka itibain? Awanan jojo. Awanan nga talaga. Naperdin ti pamilyata. Anya ti kayat mo? Surutom ni Berta? Jojo? Ingkam! Taawanan. Naperdin ti pamilyata. Pinerdim ti pamilyata nga nabayag nga inalagaak, Jojo. Pinerdim. Pinerdim ti tiwala. Pinerdim ti amin-amin. So ano kaya't mo ti sumurot ka ni Berta? Ingkan! Agtalaw kan! Hang kang agaw-awid iti balayan. Na, guray man. Tatay pa ita, api. Sino data nga Jojo? Kin sino data nga Berta nga ipagbagang bakay ti? Hina! Bunga man daytan niya, data buyang nga drama-drama dita, kuri-kuriya. Ay na, apaw. Pagkasok ng mutlakay. Ipakat ko doon data, buybuyam nga Netflix. Nga, Kariring ko. Ipakat mo kiti kanyak na kita bubuybuya mo. Ay na, dato yan. Ano? Apaw. padas ko lang nito.